muda la meva vecina i l'Eulàlia, que tiene una libreria de llibres. I see the crystal raindrops fall and the beauty of it all when the sun comes shining Però bueno, a tope to make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. Huele dia de Sant Jordi, o sigui, ja és gent al carrer, són les 9:30 del matí i ja he visto gente con rosas. Bueno, ara anem cap a la Perucho i ja estarem a la paradeta fins al migdia, més o menys. Avui se celebra Sant Jordi i me da igual que llueva, o sigui, aquest és el mood, crec que de meu i de tota Catalunya ningú ens farà malbé aquest dia. Just the two of us, building them castles in the sky. No, es la madre de uno de mis compañeros de piso. Sí. Es la hermana de la Dalia. Mare meva! ¡Mira la vara, tío! ¡Dios! No pot ser, tío, no puedo. Yo estaba en el día, todos los días sol y ahora... La fiesta no ha acabado, la fiesta no ha empezado, todavía no ha arrancado. Tú aquí, yo en otro lado. La moneda la surco del canto, la moneda de Mario de un salto. A lo alto, ojos cobalto, y yo a oscuras buscándote al tacto. Grito al cielo y no recibo el eco. Toco al suelo y me siento un muñeco. Dando tumbos, me hundo en lo profundo. Que duele más no ser nadie o el segundo. Mientras respire voy a domar a la fiera. Mientras respire voy a ir allá donde quiera. Mientras respire será el más libre. Mientras respire. Guys, quin Sant Jordi! Hem tingut sonrises i làgrimes, pluja a la Barça, tots els fenòmens meteorològics en el mateix dia. Ha sigut durillo, però bueno, hem remuntat, jo crec. I bueno, doncs ara, després de fotre'm un cafè a les 8:30 de la tarda, he de fer una mica de siestecilla, que feia falta, la veritat. Doncs aquí estic planxant el cabell, una cosa que només passa per Nadal i, bueno, doncs mira, avui també, per què no? Estic nerviosa, no surto al Salamandra des de febrer de 2020, l'any de l'hecatombe, i he dit, doncs vinga, per què no? S'ha hagut de robar un modelet a ma germana, si lo digo, és que no tenim roba de sortir. Jo personalment no en tinc, m'ha deixat les claus de casa seva la meva amiga Maria, perquè vagi a mirar el seu armari. I bueno, s'ha valorat aquesta opció fortament, però mira, al final doncs mira, he obert l'armari de ma germana i he robat una mica. Demà bronca. Completamente mullado. Duríssim. Duríssim, sortir de festa, ja no me'n recordava. Revisión de la siesta.
recorregut perquè em conec, i si vaig per la Rambla està tot ple de puestecitos de pendientes, bisuteria, bolsos, i bueno, em conec, i per evitar el desastre econòmic anem per una altra banda. Déu meu, quin sol, no podia ser avui Sant Jordi, en sèrio, eh? Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la, oh, oh, oh. Déu meu. Me mata. La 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 la. I la Judit? On està la Judit? A veure, ja està. Yeah, today is my birthday. I just came to the gym with my mom and my sister. Elles estan a la piscina i m'he vingut aquí a fer mis cosites. I res, ara al jacuzzi perquè la piscina no ens agrada, només ens agrada el jacuzzi. I després por ahí a fer cosetes. He pres el dia lliure avui, me lo merezco. Mais qu'est-ce que ma journée est bonne, me suis levé du bon pied. Oui, je vais le prendre mon pied et je le lèverai seulement pour la danse de la joie. C'est la danse de la joie. Le réveil est facile, le caca est parfait, même pas besoin que je l'essuie. Sentiment universel, dehors il fait soleil et dedans aussi. Comme une journée d'anniversaire de 0 à ses 35 ans, mon style est clinquant. Je sais même plus trop comment j'ai fait, je suis frais comme si j'avais 20 ans. Tu sais ce que ça fait? Non, c'est indécent. Je rigole pour rien, je souris bêtement. La vie est biscuit, comme une journée de déconfinement. Non merci, mon verre est à moitié rempli. Y'a les jours sans, les jours avec, ce sera avec ce coup-ci. Mais qu'est-ce que ma journée est bonne, me suis levé du bon pied. Oui, je vais le prendre mon pied, je le lèverai seulement pour la danse de la joie. C'est la danse de la joie. Le bonheur est bien la seule chose qui, quand on la partage, se multiplie. Je vois la vie en rose, dis-moi, est-ce que tu la vois aussi? Si le bonheur des autres te rend malheureux, c'est que t'es un rageux. Si le malheur des autres te rend heureux, c'est que t'es un rageux. T'as peur d'être triste quand t'es joyeux, et tu veux être joyeux quand t'es... Guys, ressaca de cumple i de festes. Avui ja tocava treballar molt. S'havia entrat una cosa avui abans les 2 i són la 1:15 i ja ho tenim fet. I'm proud of myself and my team. Doncs avui això, toca treballar bastant. Hem de fer una tesi per endavant, hem de preparar classes i avui a la tarda vaig a fer una prova de... Bueno, a la platja, a fer vòlei platja, aviam si m'agafen en un equip, bueno, en uns entrenos, aviam si dono el nivell. Ja veurem què passa, com diria Rigoberta Bandini. Speaking up before original.
recordava del guai que és jugar a Volley Beach. Ha anat guai, crec. A veure si me nominen i me cogen. Vinga, Barça.